Tuchun hi cacawn ningani a si le taksa lei pawcawmnak kawhawlnak leikam kan ruah si cun rianṭuan ni si, rian op lo ni si kan ti ko la cu. Warehouse ah sehzung ah rianṭuan mi tampi an um ṭhiamṭhiam. Cun ram ram miphun caah che te ai tu ai deng i ai kap mi zong nihin ni hin an um ko lai tung in cun sizung kan zoh ah le zawtnak cuai in a zual mi hna le damlo ruang sizung ah a phan i tu pu khar vung bantuk hna in ṭah he onh he khuasa mi zong minung tampi um ve ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw hi vial minung hna hi Bawipa nih caan kan on i hika amah thih ni hna ah caan hmang kho dingin caan ṭha kan pek caah caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Cu thangṭhatnak rami vialte hna nan cung zongah kan i lawm i Bawipa tu nih nanmah he ai tlak bik in thlawn chuah ko hna seh timi te kha te cu biahmai ṭhi chim ta ka van duhmi cu si. Atu chun caan hi khi zeidang sermon bantuk pi khin a sermon pi khi kan chim lai lo. Nihin hi a thih ni cu si caah khan a thihnak kong te kha a thawh ṭhannak zong telh rih loin nihin a thihnak kong te zei ruang dah thih, zeitindah a thih ning cang a si timi te kha vei ah chim tam ngai ko cang nain philh lengmang a si ve ko ruang te khan vei ah cu kong te cu a thihnak kong te kha vei ah kan van chim ko lai ti kha vei ah chim ka van duhmi te cu si. Ka hin Bible ka van rel ta lai. Bible Mark thawngṭha ngan 15, Mark thawngṭha ngan 15 a hme 33 ka van rel lai. Chun ah cu ram cu a dihlak in muihnak nih suimilam pathum chung a khuh. Zanlei suimilam pathum ah Jesuh cu fak piin au i, Eloi, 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 lema sabachthani, tiah a ti. A sullam cu, Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak, ti a si. Cuka i a ummi a cheukhat nih cuti i au cu an theih i, "Ngai hmanh u, Elijah au cu," an ti. Pakhat pa cu a va tli i puanchia kha mitsur zuthur chungah khan a hnim i fungpar ah a temh i Jesuh cu a hmur ah khan a hun tuh. Amah kha vailamtahnak cungin ṭhumh awkah Elijah kha a rung ṭum hnga maw, zoh hnik u sih, tiah a ti. Jesuh cu fak piin au i a cat. Se tu ka ti bantuk te khan thawngṭha kan chimmi le ca kan cawnmi le bia paoh hi philh hmang hlah usih law thawng ra chim hi a hau bak ding si ti hnga lo, ca zong cawn hau ti hnga lo. Sinain minung cu philh hmang pengmi, philh kho pengmi kha kan si ko hna caah khan kan hnung zarh ah thawngṭha kan chimmi zong i hal selaw kan hngal theng ti la lo ti tluk khi si ko. Zarh nolh ni zong kan hngal theng lo ti tluk khi si ko. Jesuh a thihnak kong cu vei ah Khrihfa simi paohpaoh nih cun Bible ah ka hin Marka hrawnghrang kan tampi ummi sele nan rel dih zungzal cio ko, kan rel dih zungzal cio ko nain kan philh lengmang ṭhiam ve hoi ko. Khi a tik lo pi kan zei ruang Jesuh Khrih thih ti sala hal sala chim sala kan palh tung men ko la. Le cu ruang te cun tu chun a caan te si kan ca thihnak ni a si ko ruangah Jesuh thihnak kong te kha vei ah tawi ten vei kan man ṭhan ko lai ti kha chim ka duhmi cu si. Jesuh thihnak nih a chuahtermi ti kha pathum in ka chim lai i cu ka chim hlan ah a thih ning kong le tuar ning kong kha zei comment si a thih ni si caah khan kan van chim ve ko lai. Kan pastor sa thleng nawn khan zei ka van chim cang le ka van nolh chih te ko lai. Jesuh cu kan hngalh bantuk tein minung sinak zakhat zakhat a neimi si, Pathian sinak zakhat zakhat a neimi si ti cu Bible nih fiang tein an kan chimh. Minung sinak a neih ruangah ṭih a hmang ve, a rawl zong a ṭam ve, thinphan zong a hmang ve, ngaihchiat zong a hmang ve, lungtheih zong a thiam ve, khi zei kan ti lai, ṭah zong a hmang ve. Cucu minung sinak a neih ve ruangah kha vialte kha neihnak a si. Cun Pathian sinak kha neih ve ruang hoi ah vei ah a thih dingmi hlan kan pin ai hngalh cia. Pathian sinak a neih ruangah an hrem dingmi, hlan kan pi in ai hngalh cia. Cucun vei ah kan ti lai kan ti lai ti cun ka thi lai ka tho ṭhan te lai ka pa ka Pathian sinah orhlei kam ah ka ṭhu te lai ti zong kha ai hngalh cia dih. Thihnak na te khawh lo lai le a thawh ṭhannak kong zong kha anih cu Pathian sinak kha za nih a neimi si ruang kha vialte kha hngalh cia te rak si. Minung nih cu kha vialte kha kan hngal kho ti lo. Minung sinak kan neihmi ahcun rawlṭam kan thiam, ngaihchiat kan thiam, kan hngalh asinain hmailei kan ton te dingmi thil kha minung nih a hngalh khawh ti lo, a hngal kho ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh kan Pathian tu nih cun, Jesuh ni tu nih cun Pathian sinak zakhat a neihmi si ve ruangah hmailei ton dingmi thil vialte kha ai hngalh cianak kha cucu pakhat te langhter ka van duhmi te cu si. A thih hlan ah a thih lai ah zeitluk in dah Jesuh hi a tem ve le a ṭih ve ti kha nawh ṭhan ka duh ve ko. Matthai ngan 26 a hme 36 in 46 karlak khan va rel dih te law fiang te langhter ko kha. An tlaih lai zan ah a zultu he Gethsemane dum ah an kal ko kha mu. Saṭheng ti bantuk te khan Israel kalmi paoh nih ka va zoh dih si. Atu kan Khrihfabu zong nan kal lai le nan va zoh te la. Thla zong va cam ve ti cio ko u. A zultu pawl kan um u ti hna le anih kha hmai va kal le thla cam ti ko kha mu. Kha camnak te zong kha lungbo phun te kan chia le Jesuh Khrih nih ka thi cang la hi ka lungre thei tuk khi a ti i an tlaih lai zan te thla camnak te zong kha chinchiahnak an tuah. Cuka te cu kan kal cio le a mui hna kan mui ciam kan khup hna kan i thla hna kan cam ti kan kan um hna le cu zong cu va zoh cio te law Bible ummi te kha lettuai kan zoh bia kha ka chimmi cu si. Mata khan Jesuh cu thla va cam a ti. Thla va cam ciammam le Pathian sinak zakhat a neih ve bantuk khan Rom ralkap pawl nih an bengh te dingmi le a hnak an sawh dingmi te le a temtuar laimi le hling sin an chinh te lai dingmi le khi zoh dawh lo an tuah laimi kha Calvary tlang ah khat khan hremnak in ding vialte kha ai theih cia ve ruangah khan a ṭih tuk ve. A zaza a ṭih bak ve. Zeicahtiah minung sinak a neih chih ruang kha a ṭih ve. A ṭih tuk ve ruangah leklak a va kal ciammam zultu hna sinah khan tho to hi a ti kha aw. Ka lungre theih tuk in ka thi cang lai hi tiah va ti ve hna kha. Ka lungre theih tuk in ka thi cang lai hi tho tuah ni ko tiah va ṭhangh hna kha. Cu ahcun a va kir ṭhan, a va kir ṭhan i a pa sinah thla cammi cu Bawipa si khawh cun hi hrai hin vai ka hrialter ko tiah a cam bak kha mu. A nain a duhnak a chim a chim a chim na donghnak ahcun amah duhnak in khua khang loin biakhiat tuah loin ka pa nangmah duhnak bang sa ko seh tiah voi thum voi thum thliahmah te khati te khan thla a va cam. Cu nih a langhtermi cu Jesuh nih hin vaya a thih lai hi nuam ngai thihmi rak si lo. Khi nihchuah bu pe rak thimi rak si lo, capo seihpah rak thimi ka si lo. A ṭih tuk hringhran ve, ṭih tuk hringhran ve. A celh lo. Hrem lai ruah ve tikah, tuk lai ruah ve tikah a celh hrimhrim lo. Cucu cucaah cun Jesuh nih nan ca kan ca thihnak kan ruah tikah khin ol zaang tuk hin kan ruah ding si lo ti kha langhter ka duhmi te cu ka si. A ingtu pa nih a temtu pa nih zeitluk in dah vei ah a in ve le a tem ve nak hi na nun kan nun nih a teh ve si si cun Jesuh nih kan tuahpiakmi hi upat zong kan thiam lai, ṭihzah zong kan thiam lai, i nunpi awk zong kan thiam lai ti kha Jesuh temtuarnak sung te khan cucu vei ah ruat hna sih ti chim ka duhmi cu si. Cun Jesuh nih thihnak Jesuh a thih a ruang hi le minung kan thih a ruang ai dang tukmi cu si. Jesuh a thihnak a ruang le minung kan thihnak a ruang hi ai dang tuk. Minung cu kan sual ruang hna kan thi ko cu. Cun thikai ruangah, zunthlum ruangah, cancer ruangah, kan zawt ruang, kan fah ruangah, kan ding kan ei ruangah kanmah hlan kan awk me ko cu mu. Mikhi ruang kan thi. Jesuh cu kha ruang a thi ve lo ani cu mu. Jesuh cu kha ruang a thi ve lo. Zawtnak a ngei zawtnak a ngei lo. Sualnak a ngei lo mu. Sualnak a ngei lo. Cucun thlopbultu zong a nei lo. Zohkhenhtu zong a nei lo. Minung vialte kan ca tu ah a thi. Ai dang tuk kha aw. Kannih cu kanmah ruang kan thi cu. Kanmah nih din ei kan thiam lo ruang ah maw, zeimaw zeimaw ruang ah maw kan chan zong tawi le kan thi. Kan zawt ruang kan thi, kan fah ruang kan thi, anih cu si lo. Zawtnak fahnak ruangah si loin mi vialte kan caah tuchun chuak mi vialte kan caah Pa Pathian nih ngaihthiam kan si khawhnak ca dingah anih cu vai ah mi ruangah a thi ti kha hika langhter ka duhmi cu si. Minung cu kan thi i ti kan thih hnu ah mi zei ca hmanh ah santinak kan nei ti lo. Kan dan tuknak cu mu. Minung cu kan thi bak le kan nun lio ah a a ṭhawng ko a cak ko kan timi hna zong nih a rum ko a fim ko kan thiam a thiam ko kan timi hna zong nih kan thih hnu bak ahcun mi ca ṭhathnemnak zeihmanh kan tuah kho ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh thihnak nih cun mi vialte kan ca ṭhatnak a tuah khawh. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cucu minung thihnak le Jesuh thihnak kha ai dan tuknak te kha cute cu langhter ta ka van duhmi cu si. Kha zeitluk na an rak tuk le an hrem timi kong te kha Bible an ṭialmi vialte kha ka van ṭhan ta ko la mu. Calvary tlang i thah dingmi minung paoh hna hi zeitindah an rak tuah hna timi tong kha ka van chim ta lai. Calvary tlang ah cross ah thah dingmi minung paoh hna hi zeitindah an rak tuah hna ti cun Judah mi nih cun ti phung an rak ser ciammam le Calvary tlang i aw thih thah dingmi minung paoh hi an ti vei ah voi 40 bak an rak tuk ta hna. Cross i an thlai hna hlan bak ah khin an hrem hna le voi 40 kan tuk hna hna la te phung an rak chiah hna le vei ah sual ruangah fir ruangah ta te dan pek ning pawl thinak pek ning pawl khi voi 40 bak tuknak khi an rak tuk tak hna ti si. Cun Rom tu nih cun an ti vailam tah i an khenh hna hlan deuh te ah khan a ti Pilate nawl peknak bantuk in an ti ralkap hremtu paoh nih khan amah duhzat in tu tuknak si ko seh tiah vei ah an rak suai ve ti si. Amah kan rak tuah hna ti si. Cun an tuk hna ning cang an tuk hna ti si si cun an puan kha an phoihter hna ti. An hremmi minung hna kha mu an puan an phoihter dih hna le atu kan pastor ati bantuk te khan biar lo kan ti ko la cu mu, biar lo an puan lo te khan an rak tuk hna. Cu ahcun an tlang an le an ti an keng le an dacor ah hin an ti an rak tuk hna ti. Cun tuknak an rak hmannak cu a ti fung sawh rak soi lo. Atu kan mah kan hmanmi fung sawh rak si lo, an hmanmi cu savun in tuahmi mu hrihrual an ti. Savun bak i tuah i hrihrual cucun lungzum ka par ah khan hriam a hriammi te kan tuah chih ti si. Cun saruh a hriammi te ti a par ah khan an ṭemh chih ti si. Ma cu bak cun an rak hrem hna le an tuk hna ti si. Cun an tuk hna ti kan zeithla chuak kan ti si cun an ti the hi ti an tuk hna pawng ai la le an ti a sop dih ti si. Cu an hremnak hna mu an inn ning a rak sop dih ti si. Cun an vun kha a rak kok dih ti si. Le khatiin fak tuk an hrem hna ruang khan a cheu cu a ti an tuk hna ruang hna ah khan khuarawt ah vailamtah an van thai hna le tlawmpal an thi colh ti si. Cun a cheu cu vai ah thi lo an um ve hoi le thi thai lo khan khuarawt ah an van thlai ciammam hna le vailamtah an thlai hna le ni thum hna an nung ti si vailamtah cungah khan. Le thi lo nung lo kan ti ko la cu takan an chiah ta hna le an lawi tak hna le vei ah sava pawl nih thialei ti bantuk le sachia ti bantuk nih khin an kai hnawh hna i an nun chung te bak ah matkam vei ah an mit hna an cuk hna takhan an ei hna le saram nih kha takhan an duh paoh in Calvary tlang ve cross cung khan an rak tuah hna ee ti si. Le catluk in an hremnak hna a fak mi a rak si. I nihin ni ah Jesuh Khrih an hremnak hi cuka hmun a rak si ve. A sawh a rak si lo. Zapi zaran thlan an phumnak le zapi zaran nih an vuinak le zapi zaran an tuahnak hmun ah khan si ve lo in cu bantuk misual pawl sual elet elet a sualmi pawl hna thih dan pekmi pawl hna sin bak ah pate khan Jesuh Khrih hi nangmah ruang keimah ruang keimah ca nangmah ca ve ah vei ah thihnak fak rak ing ti kha cucu a thihnak kong le a temtuarnak kong khan si. Bible kha rel ko hmanh u, hika zawn te hna ah Mark thawngṭha 15 16 chung hna khan ti zeitluk in dah ralkap pawl nih an rak dehcawh kha kha na hmuh ko kha aw. Puan senpi khan aih ti kha aw. An penek lawng an ti. Jesuh cu puan sen kha an aih ti kha aw. Hling in an phiarmi bawiluchin kha a lu ah an chinh ti. Salam an pek i a ti kha aw. Judah siangpahrang hi saupi nung ko seh an ti kha. Sal lei bak in maw salam na le pekter thul Judah siangpahrang pa saupi nung ko tiah sal lei bak khan takhan ralkap nih an ti. Cun a lu ah cun ti fung an tuk cil hna an chak khate bak khan ralkap pawl nih an cawh deh ciammam le Pathian fa si ve lo bang maw Jesuh si ve lo bang a duh a tham ahcun rawl ralkap pawl kha thi u ti hna seh khat a thi dih ding an si ko cu sihmanhsehlaw nangmah ca keimah ca nangmah ruang keimah ruang ve ah luatnak kan va hmuh khawhnak ca dingah kha vialte kha e e hnawm hnawm tein a tlik ciammam le misual sinak kha ai bunh ciammam le kha tluk khan a tem a in ti kha a innak kong ah cucu sernak he ka van chim duhmi cu si theih ciami si ko. Sihmanhsehlaw tu chun caan ah cucu fak pin ruat ve tuah chim ka duhmi cu si. Khi kan theih tammi paoh hi kan ruat huam ti lo. Le Jesuh a thi kan ti tikah a thi ti lawng khin kan va ruah tawn le minung thih ceu tuk kan kan ruah tawn cu. Minung thi ai dang tuk ka ti kha mu. Cucaah anih thi le minung thi ning kha ai dang tukmi si caah khan na ca keimah ca keimah ruangah a thimi pa a kong le a tem ning kong kha tu chun ah fak pin ruat tuan hna si ti kha pakhatnak chim ka duh. Jesuh thihnak nih Jesuh thihnak nih kan sual vialte a thihpi. Pakhatnak ah Jesuh Khrih thihnak nih a chuahtermi cu na sual ka sual vialte a thihpi. Cute pakhatnak chim ka duh. Minung cu Pathian nih Adam ei hlah na ei ahcun nei nih na thi hrimhrim lai tiah bia kamh cang. Ei ve te ko si olnak ma chim cang ko si a ei. Pathian biakam ning tein Pathian a biakamnak kha let duh ve ti lo e. Pathian cu a bia a tuam ve ti bak si. A let kho ve ti lo, a let duh ve ti lo e. A ti ning tein ei ni ah Adam Evi le Pathian an ṭhen. Pathian thinlung kan thi dih. Minung papoh cu vei ah Pathian a bia sermi kan si lo e. Tlak in sermi kan si hna le. Cun cu tlak a sermi ah cun mi hmasa Evi Adam nu le pa ihṭinak in thisen in kalmi kan si ve ruangah Edi Evi Adam ei hlah timi a einak thawng khan nangmah keimah ve zong kha thisen in a lawnmi la kalmi a chonhmi kan si ve ruangah misual ah Pathian an kan co. Misual nan si tiah Pathian thinlung an kan ti. Cucu Evi Adam ruangah ei hlah nei cun thi lai timi kha an ei ve ruangah ti ko si an hmang cang ko si pahnih ko ko selaw a ei ve ruangah nangmah keimah tiang Pathian thinlung ah misual ah kan tla dih hna. Cu Pathian thinlung chungah Pathian hnak chungah misual kan sinak vialte kha Pathian nih a philh khawhnak dingah ai cinken ti lonak ding caah a hmuh ti lonak ca dingah Jesuh nih an kan thihpiak. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Jesuh nih a thih tikah khan cu Evi Adam mi a lawnmi sualnak vialte Pathian thinlung misual kan sinak kha dawh ai thihpi dih cu kan hlawk ve ning cu mu ai thihpi dih le ai pilpi dih le kha thihnak ruang cun dawh Pathian a diriam ciammam le nan sual ti lo kan ngaihthiam hna tiah a ka pau ko caw kan Pathian mi thiang um ko seh. Cucaah pakhatnak ah Jesuh a thihnak hi aw sullam a nei, sullam a nei. Minung thihnak ah khat lo. Ani cu a thi ko na nain aw mi vialte kan caah luatnak ca ding ah hin a kan tuahpiak kan sersiam piak cu thih sawh thih si lo, thih man nei si. Jesuh thihnak nih cun kan sual vialte a thihpi dih. Pahnihnak ah Jesuh thihnak nih hin daw mi thlen ṭhan hei cu a thawh ṭhannak hmanh si rih lo aw a thihnak bak in mi mi thlen khawh cu. Zeicah kha a thih lio ah an hrem lio ah ralbawipa um ve. Kha ralbawipa nih daw a zo le Jesuh a van cat ciamal au le thi le aw hi pa hi Pathian fa a si a ti le Pathian thangṭhat a ti cu. Kan Pathian min thiang hlorh um ko seh. Ralbawipa dah ai thleng cu. Jesuh thi bak a hmuh bak khan dawh ralbawipa ai thleng cu. Cucaah Jesuh thihnak nih hin mi kan thlen. Misual pa kha miding ah an kan thlen. Mihnawm pa kha mithiang ah an kan thlen. Mi cak lo pa kha mi cak ah an kan thlen. Cucu Jesuh thihnak nih a chuahtermi a si. Pathumnak, Jesuh thihnak kong ah hin aw a fianter chihmi cu Jesuh thihnak nih a van fianter khunmi cu mi leirawi hmang kan timi hna, an kan dotu kan timi hna hi kanmah kam te ummi an si ti kha a fianter ṭhan. Maw Jesuh a thihnak nih ti nihin ni nangmah keimah hi tukforh kan ing ti tawn aw tukforhnak kan inmi te hi kan pawng te na si ko lam hlapi si hrim lo na nupi na si ko lai na van si ko lai na fan si ko lai na tuan hawi nan si ko la Khrihfa na tuan hawi kan si ko lai Khrihfabu chung kan si ko lai lam hlapi si lo ti kha a fianter Zeicahtiah Jesuh Khrih a rawitu hi amah he hmunkhat te it ṭimi khualtlawng ṭimi a zultu Judas Iscariot bak a rak si. Nihin ni ah cu nih a fianter komi cu nangmah keimah nih ralrinnak an kan pekmi Jesuh thihnak ralrinnak an kan pek komi cu tukforhnak he kan ti lengmang mi hi lamhla bi khin um lo ti kha fianter. Nangmah ai neih niam mi te na dawt tukmi na nupi hna a si te la na dawt tukmi na fa hna a rak ra te la te kan zumhnak kan lamthluan ah hrawk dawntu thil kan ti ko la cu dawn khan thu thil vialte hi kanmah lila chung nih rak si ko ti kha Jesuh thihnak nih kan fianter. Palinak Jesuh thihnak nih hin a ti biakinn chung puanzar cheu hnih bak a cheu. Jesuh Khrih a van thi bak le ho a van thi bak khan biakinn puanzar pi kha ai cheu a ti kha. Puanzar sullam hi tam lengluang sullam um la tu chun ah puanzar sullam pakhat te ka chim lai. Puanzar timi cu thleidannak thinlung kha rak si. Puanzar nih a sawh duhmi cu thleidannak thinlung kha rak si. Nang Judah mi, kei Jentail mi, nang Thlantlak peng, nang Hakha peng hei ti bantuk, nang vai ah Vailamtlang, nang Khuaring tlang hei ti bantuk maw, nang Milipi kei Hriangkhan hei ti bantuk, Cun a nang cathiam kei thiam lo, nang piangthar nang piangthar lo ti bantuk maw, nang zumtu kei kei zum lo tu ti bantuk i ti thleidannak puanzarpi kha thleidannak puanzarpi kha Judah mi nih mi thleidan tuknak hna kha puanzarpi kha Jesuh a van thih bak khan dawh puanzarpi kha a tlik ti kha Makka thawngtha lo bang ahcun a lu na taw tiang a tliak ai cheu dih a ti kha Jesuh thinak nih a chuahtermi zei si kan ti com puanzarpi thleidannak pi kha a thleh dih nihin ni ah amah thawngin a thihnak thawngin vei ah nang cu peng kha peng ti kha um ti la seh ti khi si Jesuh pumkhat kan sinak i hrawm cang hna sih thleidannak um ti hlah seh Mi thleidang ti hlah u. Nang CNA, CDF pe te ko sih. CNA ti bantuk le nang Chin e, nang bar, Kawlram e, ka Chin e kai dai ti kha i dang ti hna hlah sih. Nang za thang e kei tin thai e, hei ti bantuk. Nang mifim e, nang mithiam e, hei ti bantuk kan ti tawn mi kha a thleh dih le atu cu Jesuh Khrih ah pumkhat kan si cang. Siangkha milapi ti um ti hlah seh. Nang cu e khai ti um ti hlah seh. Pumkhat kan si cang. Jesuh thihnak nih hin pumkhat a kan siternak kha cucu thihnak nih Jesuh thihnak nih a langhtermi kha rak si. Cucu dawhawh Jesuh nih thlennak um ti lo. Pumkhat kan si cang aw. Ai daw ding kan si cang aw. Ai hua ding kan ti hna lo aw tiah an kan ti piakmi cu kan i thawh zau le nangmah keimah nih Cu puanzar pi a tlekmi pi cu a thleh cangmi cu kan ṭhit ṭhan peng cu a poih khawh ve ning cu. Jesuh nih a thleh dih cangmi, a tau dih cangmi thlennak thinlung nei ti hlah u. Ka thihnak thawng hin a timi kha kan i thawh zau ciam le thleh dihmi puan cu kan beh ṭhan le kan ṭhit ṭhan ciammam kan mah tin kan lak ṭhan le i rem lonak aw nang na khua kei ka khu e hei tinak kha thinlung kan but peng ṭhan cu. Cucaah Jesuh nih ai tinhmi puan nih a sawh duhmi le a thlehnak cu i rem cang hna sih. Miphun kan um ti lo hi, cu phun kan um ti lo hi, pumkhat kan si cang. Khrih ah Jesuh ah pum kan si cang timi kha Jesuh thihnak nih khan a kan langhtermi si ti kha chim ka duhmi cu a si. A donghnak ah Jesuh thihnak nih hin a ti. Jesuh thihnak le an thahnak nih hin a ti an thahnak cu a ti profet nih cathiang ah an rak ṭialmi a tlinnak ding ah a si ti. Palinak ah Jesuh a thihnak le an hremnak le a thihnak sullam cu hlanpi ah profet Paul nih chimchungmi a tinnak ca ding a si a ti. Hlan lio nan hngalh bantuk tein Pathian nih hin profet a rak hmanmi hna an si. A rak man hna. Jesuh naute chuahnak lai kong zong kha a chimter chung hna. Cucun Bethlehem khua chuak te la cawl kan chuak te la le bantuk bantuk ti vialte. vialte kha profet kha Pathian nih a rak hman hna le profet ka in chimchungmi lawng te kha rak si. Tu chun caan ah langhter ka duhmi cu Jesuh a thihnak ding le an hremnak ding kong vialte zong khi Bible ah chimchungmi lawng te profet nih phuan chungmi lawng te kha a tlinnak ca dingah Jesuh a thihnak a si ti kha a donghnak chim ka duhmi cu a si. Minung hi ningani chuak kan tampi ko aw. Minung hi ningani ah Friday ah a chuakmi kan tampi ko cu. Thil ṭha tuahmi minung tampi an um ve ko, a tuah lomi kan um ve ṭhiam ko. Ram ca miphun caah tiah vei ah khi thil ṭha tampi tuahmi ningani a chuakmi an um ve ko nain kha minung pawl eh sorry ningani ah thimi kan um ve ko nain kha thi ni khan Good Friday ta kan ti bal hna lo cu. Si lo maw? Zeitluk santlaimi pa zong kha a thi ah hin Good Friday dah kan ti bal hna lo cu mu. Zei ruang ah dah Jesuh cu ningani a thih ah hin Good Friday dah kan ti tiah cum Jesuh a thihnak nih te thil ṭha tam tuk a chuah ca kan a si. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Nolh ṭhan ko rih ning. Zeitluk mi ṭha pa zong nih santlai pa ca zong nih a thih hnu hnu ah cun mi za santlaihnak zeihmanh a neih kho ti lo. Jesuh cu a thihnak nih a temnak nih hin mi vialte kan caah thil ṭha khamhnak maw ti bantuk le phunphun thil ṭha a chuah ruang khan a thih ni tiang hin vei ah Good Friday tiah tiah kan tinak te kha a si ko ti kha kan chim khawhmi si ko seh law Bawipa tu nih kan zate ca fiannak kan pe ko seh.